pakon na maposo, na setia mengikuti kebaktian live GKPS Padang Bulan. Atas nama majelis hanami homa mangkatahon terima kasih hubani siam, jemaat nami atap na mengikuti kebaktian on na ibagas parnaboritan, andohar ma marhitehon tambar pakon paramedis na manangani nasiam, podas nasiam boi markebaktian. Minggunta sadari on ai ma Minggu Parmalum, na martopik Marsurak ma bani holong satia ni Tuhan in. Marsurak ma bani holong satia ni Tuhan in. Paima ipungkah hita kebaktianta, iarahkon hanami hita ase marsaat teduh ma lobei hita. Saat teduh mulai. Amen. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ham Jahowa, urupi Ham ma. Ham Jahowa, sai manumpak ma Ham. Pinapasu-pasu ma na roh marhitei goran ni Jahowa. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata na sangap anjaha marmulia, Ham do na mangatasi haganup kuasa, janah na paluahkon jolma humbani dosa pakon hamatean. Domma isuruh Ham Tuhan Jesus Kristus roh hu dunia on marsitaronon banggal, ronsi mate tarsilang, laho manggalar utang ni dosanami. Pahapkon Ham ma hubannami banggal ni holong-Mu, marhitei Jesus Kristus, na dob sirsir mangkopkop pakon laho paluahkon hanami. Ase sintong pangarusion pakon panjalonami hu Bamu. Pasaor Ham ma diri-Mu hubannami, ase ibagas unduk pakon toruh ni uhur hanami marsombah hu Bamu. Ibagas Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Hundul ma kuria. Haleluya, puji ma Tuhan, pasangap ma marhiteihon gonrang na laingan, irandu, inggo na lurlur homa tangaron. Mandoding hita Haleluya nomor 408, ayat 1 pakon 2. Marmegah gok tarima kasih, halani ganup pasu-pasu gelayakni, hubanta na totap sirsir tong mambalosi. Dodingkon hita ayat na paduahon. Marmegah gok tarima kasih, halani ganup pasu-pasu gelayakni, hubanta na totap sirsir tong mambalosi. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita. Sompoton hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, parholong ate hubani haganup jolma. Isuruh Ham do hanami manaksihon holong, hasintongan ampa hapintoronMu bani goluhnami i dunia on. Tapi gati do hanami lang manjalo hasomannami jolma songon panjaloMu hubannami. Masa do i tongah-tongahnami sikap na paidah-idah bohi ampa sitonggor jumbak. Age i negaranami pe, idompakkon hanami do pamolah-molahan halani agama, suku ampa ras. Ham Tuhan, maidop ma uhurMu mangidah hauhuron pakon pangabaknami dompak hasomannami jolma. Pargogoi Ham ma hanami, ase sisada uhur laho pataridahkon holong pakon pajongjongkon hasintongan ampa hapintoronMu. Patalar Ham ma kuasa ni holongMu hubannami, pakon hubani hasomannami, na lape mananda Ham. Ase lambin itanda janah iahapkon hanami holongMu, na lang paidah-idah ise pe i lobeiMu. Sorapkon Ham ma Tonduy Napansing bannami, ase ibagas putih ni uhur, borsih ni pingkiran, hanami marparsaoran pakon haganup jolma. Ibagas Kristus Jesus, Tuhan anjaha Sipaluah hanami, jalo Ham ma hanami, anjaha sasap Ham ma dosanami in. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Domma hupasisi salahmu songon ombun, anjaha songon ombun na manorap dosamu. Mulak ma ho hu Bakku, ai Ahu do na manobus ho. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Marpangunsandean bani Tuhan in, puji sai pasangap ma goranNi in. Mandoding hita Haleluya nomor 327, ayat 1 das hubani 3. Sai dalankon horja ni Tuhanta in, janah sai dingat ma bani padanNi in. Dodingkon hita ayat na patoluhon. Sai dalankon horja ni Tuhanta in, janah sai dingat ma bani padanNi. Sai sirsir martonggo na porsaya i, ai bodas ma roh Tuhanta in. Sai mangarap bani padan ni Tuhanta Jesus Kristus. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh hubani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai Ia mulak mangira, laho manghukumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria paksa na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoan ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Kuria na nihargani Tuhanta Jesus Kristus, salom ma hubanta. Ija pe hita mandihuti ibadah live streamingta ibagas sadari on, Tuhan Yesus ma mamasu-masu hita. Majelis jemaat pakon kuria padaskon selamat ulang tahun hubani nasiam na marulang tahun mulai tanggal 22 das hubani 28 Maret 2021. Ai ma Bastian Martin Perdana Saragih, tanggal 22 Maret. Bapa Ependi Damanik, Inang Horas Mauliana Damanik, Bapa Primson Purba, Martina Tiambun M. Damanik, Inang Monica Mutiara Tinambunan, Alerga Andriana Damanik, na marulang tahun bani tanggal 23 Maret. Jeremy Brilian Ginting, 24 Maret. Inang Sintua Martina boru Girsang, Bapa Rudianto Girsang, Inang Deborah Arsita boru Purba, bani tanggal 25 Maret. Den Getsemane Siringo-ringo, Abigail Kalandra Dara Damanik, bani tanggal 26 Maret. Inang Sintua Laria Rajagukguk, Bapa Karis Martin Hernando Purba, Gavin Devian Purba, bani tanggal 27 Maret. Na parpudi, Inang Mendi Damelona Saragih, bani tanggal 28 Maret. Selamat ulang tahun ma hubani nasiam, andohar haporsayaon pakon panandaan nasiam hubani Tuhan Yesus semakin marbanggal, gabe pasu-pasu nasiam bani goluh nasiam. Tuhan Yesus memberkati. Bogei hita tingting na masa pakon na sihol sipamasaon i kurianta bani saminggu na roh on. Na parlobei ai ma Kamis Putih. Bani Kamis 1 April 2021, ibahen hita do ibadah live streaming Kamis Putih, ipungkah pukul 19.30 WIB, na marambilan ai ma Bapa Sintua Untung Suseno. Sadalan hujai, halani situasi hita live streaming, lang dong ibahen hita sermon bani panorang ai. On ma tugah-tugah hubanta haganup Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan. Na paduahon Jumat Agung. Bani Jumat 2 April 2021, ibahen hita do ibadah live streaming Jumat Agung, ipungkah pukul 10 WIB. Songon na somal, bani setiap Jumat Agung lang dong ibahen hita partonggoan. Ai do ase dong lang ipadaskan hami partonggoanta bani minggu na roh on. Na mangihut ibadah live streaming, totap dope hita beribadah han rumahta bei, domu situasi na sonari, sonai ma lobei idihuti hita, tonggohon hita, andohar holi anggo domma dear mardalan vaksinasi, ipikirhon hita, iriahkon hita, anggo boi bahen hita holi sada modifikasi, anggo domma dear vaksinasi. Na mangihut ai ma pandidion na pansing. Bani Minggu 4 April 2021, ibaen hita do pandidion na pansing. Ase hubani ise na sihol pandidion niombahni boi ma mandaftar hubani PMJ. Pandidion on ilaksanahon khusus hubani anggota kuria on dengan protokol kesehatan. Itambahkon hanami, domu hujai ibaen hita do holi marguru bani ari Sabtu 3 April 2021, ibaen hita pukul 14 WIB melalui Zoom meeting. Na mangihut, ai ma manaksihon haporsayaon. Bani Minggu 4 April 2021, ibaen hita do manaksihon haporsayaon hubani niombah ni kuria in, ai ma Duin Veloy Saragih, niombah ni keluarga Bapa Sintua Darman Saragih, na dob salosei malajar sidi tahun 2018-2019. Tonggohon hita, ase boi dear mardalan. Songon na somal, tetap do mardalan PA Inang ari Selasa, na ipukah bani pukul 17 WIB secara online. Na martugas bani panorang ai, ai ma parambilan Bapa Pendeta S.A. Girsang, MC-ni Inang Silpi Damanik, editor Andri Purba, koordinator Inang Sintua Linda Purba. Pangapohon kuria pakon iuran diakonia sosial. Songon na dob ibogei hita bani tingtingta minggu na salpu, sadari on, Minggu 28 Maret 2021, ibaen hita do pangapohon hubani keluarga Bapak Amir Sipayung, Bapak J. Ginting, Bapak Hengki Damanik, Bapak Albert M. Sipayung, pakon Bapak Urbanus Sinaga. Mangindo hanami ase haganup pengurus seksi, pengurus sektor, pakon diakonia sosial, roh ma hita mandalankon pangapohon siluk holi dob salosei live streaming. Ase ulang hita lupa, boi hita roh bani panorangni. Na mangihut ai ma tingting sihol marhajabuan. Sihol marhajabuan ai ma Wendy Jones Damanik, anak ni keluarga Bapa Sintua Trirusdin Damanik, tinubuhkon ni Inang Mas Nariana boru Sipayung, hun sektor 4 Galilea kuria on. Sihol marhajabuan pakon tunanganni, Trinita Silalahi, boru ni keluarga Bapa Sintua Jainal Silalahi, tinubuhkon ni Inang Sonang boru Saragih, hun sektor 5 Jeriko kuria on. Pamasu-masuan ibaen bani ari Jumat, 9 April 2021, ipukah pukul 10 WIB, marianan i GKPS Padang Bulan dengan protokol kesehatan. Na mangihut ai ma awas COVID-19. Pandemi COVID i Sumatera Utara pakon Medan torus do ope martambah. Data i Sumatera Utara anggo itorih hita bani grafik in, jumlah kasus bani sada minggu terakhir ai ma 650 halak, kira-kira 93 halak per hari, total kasus positif 26.971 halak, kasus aktif 2.472 halak. Sedangkan i Kota Medan, jumlah kasus bani saminggu terakhir 364 halak, kira-kira 52 halak per hari, total kasus positif 14.053 halak, kasus aktif 1.078 halak. Halani martambah do torus ope kasus positif 19 i tongah-tongah vaksinasi on, khususni i Kota Medan, ipangindo hubanta haganup ase semakin hita waspada, tetap mangihuti petunjuk pemerintahta. Ai ma, 3M tak cukup, wajib 5M, ai ma mencuci tangan, memakai masker, menjaga jarak, membatasi mobilitas dan interaksi, menjauhi kerumunan. Na parpudi sahali, hanami humbani majelis padaskon terima kasih ma hubani kuria na dob mambere perpuluhan hubani Tuhan, pakon na dob padaskon galangan partonggoan, pakon galangan parmingguan marhitei amplop, atap marhitei langsung itransfer hu rekening GKPS Padang Bulan. Anggo dong holi na lepak, na silap ibagas laporan nami, ibere hanami panorang hubani nasiam, paingat nasiam hanami marhitei WA grupta, ase boi iperbaiki hanami. Sonai ma lobei tingting banta sadari on, na sihol idalankon hita bani minggu na roh, tarpuji ma Tuhan. Sonari pasonang hita, martonggo hita. Ipuji, ipasangap hanami Ham Bapa ibagas Tuhan Yesus, na tongtong mangkaholongi hanami ibagas Tuhan Yesus. Sedo halani abak nami Tuhan, sedo halani dear ni gabe nami, halani pardosa do hanami haganup. Tetapi ijai ma ipataridahkon Ham holong nami, huben nami pardosa ibagas Tuhan Yesus. Terpuji ma Ham, na tongtong mangkasomani, manramoti hanami das hubani sadari on. Iahapkon hanami Tuhan, sedo halani gogoh nami, boi hanami mandihuti ibadah live streaming bani sadari on. Ibotoh, ididah, anjaha tangkas do, Ham do tongtong mangkasomani, manramoti, mambere kesehatan, jorgit ni angkula huben nami, secara pribadi, keluarga, na dong i GKPS Padang Bulan, pakon hanami haganup Tuhan, hanja pe hanami na mandihuti live streaming on, halani ai tarima kasih ma hu Bamu Ham Bapa, holongmu huben nami, tarpuji ma Ham. Iondoskon hanami hu Bamu Bapa, aha na dob ibogei hanami, marhitei tingting na masa pakon na sihol sipamasaon. Iondoskon hanami rencana kerja nami hu Bamu Tuhan. Halani lang dong tuk gogoh nami, anggo lang Ham mambere gogoh huben nami, hubani parhorja ni kuriamu, ibagas mangkobaskon horja pangidangion i pohon anggurmu. Halani ai iondoskon hanami Tuhan, piga-piga kegiatan na sihol idalankon hanami, PA ni nasi inang, Kamis Putih, Jumat Agung. Iondoskon hanami on hu Bamu Tuhan. Ase Ham ma mangurupi hanami, khususni sipangidangi na padaskon ambilan, na martugas aha pe na gabe tugas na sihol idalankon hu Bamu, haganup in ibagas na dear ma isuhutkon hanami, ihobaskon hanami. Halani haganup do idalankon hanami. Sedo hubani jolma Tuhan, tapi pitah hu Bamu do. Ase tarpuji, tarmulia ma Ham, marhitei pelayanan nami. Ai ma elek-elek nami hu Bamu Tuhan, ibagas piga-piga rencana kerja nami. Malas uhur nami Tuhan, piga-piga hasoman nami, na marulang tahun ibagas saminggu on. Iondoskon hanami sidea hu Bamu, ibagas gulmit ni goluh ni sidea, ibagas sura-sura ni sidea Tuhan. Ase Ham ma mamasu-masu hasoman nami, na marulang tahun ibagas saminggu on. Ase Ham ma mambere kesehatan, kekuatan, anjaha panandaan pakon haporsayaon ni sidea hu Bamu Ham Tuhan Yesus semakin marbanggal. Gabe pasu-pasu sidea Tuhan ibagas goluh ni sidea. I tongah-tongah keluarga, i tongah-tongah sipangidangion, pakon i tongah-tongah ni parhorjaan ni sidea. Pasu-pasu Ham sidea, urupi Ham sidea, ibagas mandalani goluh bani pandemi COVID-19 on. Yakin dan porsaya do hanami Tuhan, Ham tongtong do mamasu-masu hasoman nami na marulang tahun. Ase marhitei tambah ma umur on, tambah tongtong holong ni sidea hu Bamu, marhitei ketaatan mandalankon hataMu ibagas goluh ni sidea. Tarpuji ma Ham Bapa. Bapa, iondoskon hanami secara khusus bani sadari on, ai ma sihol idalankon hanami pangapohon hubani lima keluarga na dob parlobei idilo Ham keluarga i tongah-tongah ni sidea. Mangelek hanami hu Bamu Bapa, ase marhitei pangapohon on, sada dalan ma on ipake Ham, na laho patoguhkon sidea. Ham do patoguhkon sidea, sedo hanami. Hanami pitei alatMu do hanami Tuhan, hitei alatMu do hanami, na boi padaskon marhitei pangapohon na idalankon hanami hubani sadari on. Iondoskon hanami Tuhan pangurus sektor, pangurus seksi, songon ai homa diakonia sosial, ase sauhur sapanriah hanami mandalankon pangapohon, dob sihol isalosei live streaming on. Bapa, ididah Ham do tangkas torang, naha situasi na idompakkon ni dunia on bani panorang pandemi COVID-19. Bahat pe hasoman nami sonari Tuhan na irawat i rumah sakit, halani pandemi COVID-19, atap sidea na i rumah, mangelek hanami hu Bamu Bapa, ase Ham ma mambere pangapohon kekuatan hubani sidea, ase sidea terus boi fokus hu Bamu Tuhan, ase Ham ma mamasu-masu tambar na ibere dokter hubani sidea. Secara khusus Tuhan hubani hasoman nami, na dob malum humbani COVID-19. Pake Ham sidea sebagai alat-Mu Tuhan, na laho patoguhkon hasoman nami, na ibagas pemulihan kesehatan humbani COVID-19. Iondoskon hanami tim medis, iondoskon hanami pemerintah nami Tuhan, ase Ham ma mangurupi sidea, ibagas manangani naha mengurangi dampak humbani COVID-19, marhitei vaksinasi na idalankon pemerintah nami. Iondoskon hanami Tuhan sura-sura ni kuria-Mu, na sihol mandalankon vaksinasi, hubani parhorja kuria-Mu pakon pengurus seksi, haganup on iondoskon hanami hu Bamu, ase haganup dear mardalan ibagas harosuh-Mu Tuhan. Bapa ibagas Tuhan Yesus, ididah Ham do hanami marsada-sada. Hanami na mandihuti live streaming bani sadari on. Ididah Ham do pergumulan nami Tuhan, lang dong na lang ibotoh Ham aha na gabe pergumulan nami marsada-sada. Secara pribadi, secara keluarga Tuhan. Halani ai mangelek hanami hu Bamu, aha pe na gabe pergumulan nami, secara khusus Tuhan, hubani kuria-Mu, na pemulihan humbani naborit, hubani Bapa Sintua Jeksiner Damanik, Bapa Sintua R.H. Tarihoran, Inang Nyonya Jamurdin Sinaga, Inang Nyonya Sintua Zainal Haloho, pakon Bapa Sintua Pormen Girsang, pakon piga-piga goran, na lang ope isobutkon hanami, tetapi porsaya do hanami Tuhan, tongtong do itonggohon hanami sidea, bani ari-ari ni goluh nami, na mendukung sidea Tuhan, ase sidea boi malum humbani naborit ni sidea. Bere Ham kekuatan hubani keluarga, ibagas menjaga sidea, bere Ham malas ni uhur hubani sidea, ibotoh hanami lang urah situasi on, halani ai mangelek hanami hu Bamu, bere Ham gogoh hubani keluarga Tuhan. Pakon haganup na mardomuan hujai, Ham ma na mencukupkon hubani sidea. Songon ai homa Bapa, hubani orang tua nami na lansia. Iondoskon hanami sidea hu Bamu masing-masing, ase Ham ma mambere kekuatan, marhitei hata-Mu ma sidea torus boi margogoh Tuhan mandalani goluh bani panorang pandemi COVID-19. Bapa, iondoskon hanami niombah ni kuria-Mu, sidea na mandihuti daring hun rumah, songon ai homa orang tua na mandampingi sidea. Songon ai homa niombah ni kuria-Mu Tuhan, na sihol mendaftar hu perguruan tinggi Tuhan, ase Ham ma mangurupi sidea, ibagas mamilih program studi na pas hubani sidea, halani ai bastu ma Ham hubani sidea. Tarima kasih ma Bapa, ibagas bahat ope na lang ope itonggohon hanami, haganup hanami, aha pe na gabe pergumulan nami, ase pitah hu Bamu ma hanami marpangunsandean. Tongkin nari Tuhan, sihol hanami mambogei hata-Mu, pasu-pasu Ham Tuhan, pendeta nami ibagas padaskon hata-Mu. Tonduy-Mu na pansing ma mangurupi, mambere gogoh ibagas padaskon hata-Mu. Sada nari hape na hurang iondoskon hanami hu Bamu, rencana pandidion na pansing pakon manaksihon haporsayaon bani tanggal 4 Februari on, iondoskon hanami hu Bamu Tuhan, ase Ham ma bastu bani haganup kegiatan nami. Tarpuji, tarmulia ma Ham Bapa, halani holong ni atei-Mu na songon in banggal, ibagas Tuhan Yesus hu bennami marsada-sada. Ibagas goran ni Tuhan Yesus hanami martonggo. Amin. Pasirsir hita uhurta, laho manangar hata ni Naibata, marhitei ambilan na iboanhon inang panditanta, marhitei doding Haleluya nomor 448, ayat 1 pakon 2. Mantinni in do hape padan ni Tuhan Jesus, pamalas uhur tene bai ganup na tinobus. Sai jalo Ham Tuhan in, na gabe siparmahan, bahen hatengeran do in, ronsi na ondos padan. Dodingkon hita ayat na paduahon. Sai jalo Ham Tuhan in, na gabe siparmahan, bahen hatengeran do in, ronsi na ondos padan. Seng habiaran pe in, poria na masa, ai seng ijin ujungni goluh ni na porsaya. Sai hagoluhkon ai, manudang hajengeson, ase sonang Ham ijin, gok Tonduy hasintongan. Hinalayakni do in pasirsir haluahon, janah damei ni jumpahan hagoluhan. Martonggo ma hita. Damei ni Naibata na mangatasi haganup paruhuron, in ma manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus. Amen. Shalom ma hubanta haganupan, Bapa Inang na maposo age Sikolah Minggu GKPS Padang Bulan, pakon pagori ni kuria na mandihuti kebaktian secara live streaming hun GKPS Padang Bulan. Hata ni Naibata na gabe ambilan bani na imasuki hita sadari on, Minggu Palmarum atap lambei gorsing, Minggu pardingatan banta untuk menghayati sengsara atap sitaranon ni Kristus memasuki Jerusalem. Tarsurat humbani Psalmen bindu 31 ayat 8 das hubani ayat 16. Psalmen bindu 31 ayat 8 das hubani 16, ase dear na basahon ma i tongah-tongahta. Marolop-olop anjaha marmalas ni uhur do ahu bani idop ni uhurmu, ai ikawahkon Ham do hadoyukonku, anjaha ibotoh Ham do hasosakan ni tonduyhu. Seng iondoskon Ham ahu hubagas tangan ni munsuh, ipajongjong Ham do naheihu bani na lumbang. Maidop ma uhurmu bakku, ale Jahowa, ai tarsosak do ahu. Halani pusok ni uhur, holok do matangku, galek do tonduyhu pakon pamatangku. Bois do gogohku ibahen horu ni uhur, ampa ari-ari ni goluhku ibahen holsohku. Surut do gogohku ibahen panlanggaronku, seng margolle be holi-holingku. Parbilean do ahu i lobei ni na manosak ahu, ampa bani halak romban rumahku, tarsonggot do na mananda ahu. Manimbil bei do na mangidah ahu i dalan. Ihalupahon ahu songon halak na matei, marosak do ahu songon sanga-sanga. Hubogei do husip-husip ni buei halak, habiaran inggot, rap manriah do sidea manguhurhon ahu. Mambahen ranggian do sidea laho mambuat goluhku. Tapi anggo ahu, Bamu do ahu martenger ni uhur, ale Jahowa, ningku do, Ham do Naibatangku. Marguru Bamu do goluhku, paluah Ham ma ahu humbani tangan ni munsuhku, pakon humbani na mangayak-ayak ahu. Sibarjai ma dasni. Bapa inang na maposo age sikolah minggu na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Victor Tinambunan dalam bukunya berjudul Apa yang Kamu Cari, mengutip pendapat Soren Kierkegaard mengatakan, doa tidak mengubah Allah, tetapi mengubah yang berdoa itu sendiri. Doa tidak mengubah Allah, tetapi mengubah yang berdoa itu sendiri. Ada sebuah ilustrasi na menarik pasal tonggo. Na ija adong sahalak mahasiswa yang biasanya berjalan 14 kilometer hun rumah hu kampusni, PP, pulang pergi. Dia sangat menginginkan sepeda, tapi lang dong duitni. Tapi halani kegigihanni sebagai mahasiswa, dia memakai talentanya dan berupaya untuk mencari uang dengan memakai talenta yang ia miliki. Dan beberapa bulan kemudian, dia mengumpulkan uang, walaupun itu masih hampir cukup untuk membeli sepeda. Tetapi akhirnya ada seseorang yang menambahkan uang kepada mahasiswa ini. Suatu hari, setelah ia membeli sepeda, mahasiswa ini pergi ke pasar untuk membeli sesuatu yang ia perlukan. Tapi karena ia sudah terbiasa berjalan kaki, ia lupa membawa sepeda yang baru saja dia beli itu. Dia tidak ingat kalau sepeda itu tertinggal di pasar. Dia pun sedih ketika baru sadar sampai di rumah. Ternyata dia harus merelakan bahwa sepeda yang telah dia inginkan itu dengan kegigihan untuk mengumpulkan uang membeli sepeda itu kemungkinan besar sudah hilang. Karena di tempat ia memarkirkan sepeda itu, sering sekali barang-barang hilang. Silap sedikit meletakkan sesuatu, semua bisa hilang. Sedangkan sepeda motor na iletakkon hita i lobei ni rumahta, boi do mago tongkin ai, bisa hilang sekejap. Tapi mahasiswa ini memastikan dia akan cek kembali ke pasar, mana tahu sepeda kesayangannya itu masih ada. Tahukah Bapak Ibu dan na maposo? Ternyata sepeda itu masih berada di parkiran dan dia ambil dan dia dengan semangat memacu sepeda itu ke rumah. Tapi di tengah jalan, dia melihat ada sebuah gereja yang pintunya terbuka. Ia memarkirkan sepedanya di luar gereja itu, kemudian dia masuk untuk berdoa. Di gereja itu ia berdoa, "Terima kasih Tuhan, saya sangat bersyukur kepada-Mu karena sepedaku tidak hilang di pasar. Saya berjanji akan semakin mendekatkan diri kepada-Mu. Saya berjanji akan rajin berdoa, rajin beribadah. Amin." Setelah dia berdoa, ia melangkah keluar. Tapi astaga, dia melihat sepedanya tidak lagi ada di parkiran gereja itu. Sejak peristiwa itu, mahasiswa ini tidak pergi lagi ke gereja. Dia kecewa. Ia merasa kecewa karena seolah-olah pekerjaan Tuhan hanya untuk menjaga sepedanya. Itu yang dia pahami. Setelah berdoa, kenapa sepedanya hilang? Maka dia pahami, ah, Allah gak serius menjaga sepedanya. Ilustrasi ai, Bapa Inang, manggombarhon banta bagaimana orang Kristen memahami dan memperlakukan doa, terutama hubungannya dengan pengalaman hidup kita masing-masing. Pengalaman hidup yang menyenangkan untuk disyukuri, kita naikkan dalam doa-doa kita. Bagaimana pengalaman kita mangindo pangurupion, sanggah tarsosak hita, sanggah hita memang betul-betul topangan. Terkadang orang juga merasa kecewa ketika tidak mendapatkan apa yang diharapkan. Doa sering sekali dipahami bukan adalah sarana memberitahu informasi kepada Allah tentang apa yang sedang kita hadapi, tentang apa yang sedang kita pergumulkan. Padahal kita berdoa, kita tidak bisa mengubah pendirian Allah. Jika terkadang kita tidak merasa enak, kalau Tuhan tidak mengetahui masalah yang kita hadapi. Doa tidak memaksudkan untuk mengingatkan Allah akan apa yang perlu Ia lakukan. Malah lebih mengingatkan kita yang berdoa ini akan pentingnya penyerahan diri seutuhnya kepada Allah, akan apa yang seharusnya kita lakukan dan yang tidak perlu kita lakukan. Maka ketika kita berdoa, ijai do maningon ipahami anjaha ihaporsayai hita, kita sedang berserah penuh kepada Dia, maka Dia akan menjawabnya pada waktu yang tepat. Sonai age Psalmen bindu 31 on, Bapa Inang, on ma Mazmur pribadi Daud, na tongon mandompakkon sitaronon. Daud martonggo secara pribadi, na marisihon tonggo pangindoan ni Daud hubani Naibata, laho paluahkon ia humbani borat ni sitaronon ampa tekanan na idompakkonni. Sonai homa ia mandompakkon ada tuduhan-tuduhan yang tidak adil hubani. Jadi anggo hita bani posisi ni Daud on, na sedang mandompakkon pergumulan hidup, kita pasti butuh penolong, butuh topangan, butuh pangurupion. Jadi Allah manramotkon ampa mangurupi Daud, janah ai do mambahen Daud martarima kasih, marolop-olop, anjaha marmalas ni uhur bani idop ni uhur ni Naibata. Halani tahun bani ayat 8 das hubani 9. Ikawahkon Ham do hadoyukonku, anjaha ibotoh Ham do hasosakan ni tonduyhu. Seng iondoskon Ham ahu hubagas tangan ni munsuh, tapi pajongjong Ham do nahei hubani na lumbang. Jadi mangidah on, ada hal yang kontras, ada hal yang berbeda, ada hal yang bertentangan. Kontras surak-surak ni Daud domposi martarima kasih halani Naibata mambalosi anjaha paluahkon ia humbani hasosakanni. Kontras dengan sanggah imasuki hita Minggu Palmarum sadari on. Minggu pardingatan atau penghayatan bani Jesus memasuki Jerusalem sebagai pelayananni na parpudi, domu hubani nubuatan ni Zakaria. Bani panorang ijia, sanggah Jesus masuk hu Jerusalem, ibuat halak na mabuei ma bulung-bulung ni palem. Boi ma songon palem di Indonesia ijon ni. Ibuat sidea bulung-bulung ni palem, laho mangalo-alo Jesus masuk hu Jerusalem, lanjar mandilo-dilohon ibagas sora na gogoh. Boi basa hita bani Johannes 12 ayat 13. Hosianna, pinasu-pasu ma na roh marhitei goran ni Tuhan in, Raja ni Israel. Anggo bani ambilan sibasaonta bani minggu on, bani Lukas 19 ayat 38 ihatahon, na puji ma Raja in na roh marhitei goran ni Tuhan, dame do i surga, anjaha sangapon ma i babou. Jadi lambayan ni sidea manjolom bulung ni palem, ai menggambarkan itu tanda kemenangan, tanda sukacita untuk mengharapkan Yesus na masuk hu Jerusalem ai, ai ma Raja ni sidea, na sihol paluahkon sidea humbani sitaronon, parnaboritan pakon tekanan na ijalo sidea humbani kekaisaran Romawi. Halani ai ma Bapa Inang, masuk hita bani penghayatan sitaronon sisonai ai. Mamikirhon sitaronon, parnaboritan, pergumulan, tekanan hidup na idompakkon hita bani panorang on. Sonaha hita sihol mangkatahon Hosianna, atau tolonglah kami, selamatkanlah kami ya Allah dari berbagai tekanan penyakit, bahkan COVID-19 ini. Di sini kita sedang masuk dalam penghayatan penyerahan hidup hubani sitaronon ni Jesus Kristus. Makanya anggo ibasa hita Psalmen 31 ayat 6, on ma ucapan Yesus i hayu parsilang, na ikutip humbani Psalmen 31. Ihatahon, hubagas tanganmu do huondoskon tonduyhu. Lang pitah tonduyni iondoskon Jesus bani panorang ijia. Tapi iondoskon do homa apa sitaronon ni dunia on, dosa ni dunia on, hubani Bapa in. Bapa Inang na maposo na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Aha gani sitaronon na idompakkon Daud, sehingga ia maningon marsurak-surak mangindo pangurupion hubani Tuhan in? Idah hita bani teks ambilan on. Bani sitaronon na ongga iahapkon Daud, na berdampak, na manginona, na memengaruhi segenap angkulani, segenap goluhni. Isobut do bani ayat 10. Maidop ma uhurmu bakku ale Jahowa, ai tarsosak do ahu, halani pusok ni uhur, holok do matangku, galek do tonduyhu pakon pamatangku. Ibagas Alkitab, karena sakit hati, mengidaplah mataku, galek ni tonduy ampa pamatangku. Jadi karena tekanan itu, Daud mangahapkon sakit hati. Daud mangahapkon tarsosak. Karena sakit hati, ternyata seng pitah uhur na boritan na maningon itambari. Jadi anggo hita pe sakit hati halani parlaho ni hasoman ampa pambahenanta sandiri, seng pitah uhurta ai na boritan, Bapa Inang. Seng pitah uhurta ai na maningon itambari, dipulihkan. Tapi menjalar do ai hubani na borit ni haganupan das hu panonggor, tonduy ampa pamatangta. Jadi Daud tenggelam dalam duka, tariluh do ia lalap. Anggo bani Psalmen na legan ihatahon, iluhku gabe sipanganonku arian pakon borngin. Ari-ari ni goluhni pe gok holsoh. Sonaha boi modom, sonai boi sinok modom hita, Bapa Inang, anggo nai ma buei ni sitaronon na roh. Ihatahon hita, domma martonggo ahu, beres do ai holi bahen Naibata. Hape pikiranta tetap do aktif bekerja. Jantungta pe tetap do berdetak kencang. Seng boi modom, seng boi sinok hita modom anggo sonai. Seng marhorja niombah, holsohan do na matoras. Lambin tambah umur ni niombah, songon na seng ongga tartangar informasi sihol iboan calon parumaen ampa calon hela, holsohan do na matoras. Lalap diri roh bani ontangan ni hasoman, diri antigan mangontang. Niombah pe nuan dong do na bosan marlajar daring. Terkadang anggo lang idampingi, itadingkon sidea Zoom ampa Google Classroom, anggo lang izin orang tuani. Seng selera makan i rumah, halani harus makan-makan sehat. Seng boi be uhur-uhur songon sebelum pandemi, tapi demi kesehatan. Penderitaan seperti itu pun harus kita jalani. Apalagi ma lang dong sipanganon. Dia tei ma adong pe sipanganon, porini pe makanan sederhana, boi pe menambah imun untuk menjaga protokol kesehatan sampai 5M. Ternyata kita juga menderita karena harus menjalani batasan-batasan halani masa pandemi on. Bapa inang, na maposo age sikola minggu na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Bani haganupan pergumulan na bertubi-tubi secara fisik ampa psikis, na seng tartarokkon kita, na seng tartarokkon Daud, pasti dong do terjadi perubahan bani akula ampa sikapta, bani akula pakon sikap ni Daud. Ihatahonni bani ayat 12. Parbilean do ahu i lobei ni na manosak ahu, ampa bani halak na romban rumahku. Bilei, ibagas Kamus Bahasa Simalungun ihatahon dimarahi selalu, disalahkan atas perbuatan yang tidak diperbuatnya. Kata-kata dia dapatkan sangat tajam, pedas, dan menyakiti hati. Boi do homa idompakkon hita sonon, apalagi niombah. Seng salah, salah tong ia, bilei tong, hona marah tong. Pastilah seseorang yang tidak melakukan kesalahan tapi hona marah tong, tercela, parbilean tong ia, pasti dia suatu saat akan memberontak. Apa salahku? Kenapa salah? Ini salah, ini salah. Tapi ai ma na idompakkon Daud, parbilean tong goluhni. Maka tarsonggot do ia mangidah Daud. Tarsonggot do halak na pajumpa pakon Daud mangidah adong perubahan bani akula ampa sikap ni Daud. Jadi dia seperti sosok orang yang menakutkan. Ketemu dengan orang, orang menghindar. Pasti kita kalau berada dalam posisi seperti itu, kita juga akan bertanya dalam hati. Mungkin kita akan melihat sampai ke ujung kaki, ada apa yang salah dalam diriku? Kenapa panerdeng ni halak legan hubakku? Kenapa ketika aku bertemu dengan saudara, hasoman, hasoman sahuta, kenapa mereka seperti menghindar, tidak mau bertemu dengan aku? Borit do anggo sompat sonai idompakkon hita, songon na idompakkon Daud. Pasti do hita membutuhkan hasoman. Tapi ini ketika kita butuh hasoman, hasoman menghindar. Ketika kita butuh topangan, kawan pe lang adong. Aha nari ma jambar na manggoluh on, anggo hasoman pe mandaoh-daoh. Bisa saja Daud atau kita pun akan menderita karena perlakuan yang kita terima dan kita dapatkan. Jadi sini juga Daud merasa hilang dari ingatan. Bukan hilang ingatan. Hilang dari ingatan berarti sepertinya dia dilupakan. Songon halak na matei. Jadi kalau adong keluargata na marujung goluh, dong do panorangni, lang be idingat-dingat hita sidea. Porini pe podah, haholong ni sidea masih hidup, dalam kehidupan kita, tapi halani panorang on akan terus bergerak cepat. Dong do panorangni, seng idingat-dingat kita pe hasomanta atap keluargata na dob mate. Semua karena tinggal kenangan. Daud pe mengalami hal na sarupa. Dia sepertinya dilupakan songon halak na matei. Anjaha hasosakanni, paruntolonni nongkan ai marosak do, sudah rusak songon sanga-sanga. Bani ayat 13. Sanga-sanga ijon ini seperti barang yang pecah, seperti beling, pecahan tembikar, periuk tanah itu pecah, pasti tidak lagi dipakai oleh inang, tidak dipakai oleh bapa di tonga-tonga ni keluarga. Itu akan disimpan menjadi barang rongsokan atau dijual ke orang yang membutuhkan. Tapi ijon hasosakan ni Daud songon sanga-sanga nini, artini hasosakan ni tonduyni. Domma maseda tonduyni. Apalagi bani ayat 14, ibogei Daud husip-husip ni buei halak, habiaran do inggot. Apalagi manriah ma halak laho mangurhon atap merencanakan yang jahat, yang negatif hubani Daud, ampa manranggihon laho mambuat goluh ni Daud, mencabut nyawa Daud. Luar biasa. Bertubi-tubi penderitaan secara fisik dan psikis yang harus Daud hadapi. Mungkin itu juga setengah itu, atau juga kita mengalami hal yang sama. Gabe parlajaran ma banta, bapa inang, sonaha hita ketika menghadapi bagei sitaronon, persoalan sakit penyakit, bahkan mambahen kita bilei, mambahen kita dilupakan. Jangan berlama-lama, mardingat-dingat ai haganupan. Porini pe mahol tumang untuk mencoba bangkit. Tapi kita boi marlajar hubani Daud on. Seng pitah sitarononni ai lalap ipadingat-dingatni. Dia tidak begitu tenggelam, begitu dalam bani sitaronon na hampir mencelakakan goluhni. Harani dia bangkit dengan mengatakan bani ayat 15 das hubani 16. Tapi anggo ahu, Bamu do ahu martenger ni uhur, ale Jahowa, ningku do, Ham do Naibatangku. Sonaha hita? Hubani ise do hita martenger ni uhur, age bani masa pandemi on? Ketika juga pekerjaan hilang, kita mengalami kegagalan, kita mengalami pusok ni uhur, kita merasa ditinggalkan, kita merasa tidak dihargai. Penderitaan datang terus bertubi-tubi, tidak selesai. Porini pe ongga hita tenggelam dalam duka. Tariluh ganup ari. Naik tensi mamikirhon ai. Dingat hita, martenger ni uhur hita hubani Jahowa. Maningon hatahononta, maningon saksihononta, songon hasaksian ni Daud na domma ipaluah ai. Bamu do ahu martenger ni uhur, ale Jahowa. Ham do Naibatangku, tidak ada Allah yang lain yang punya kasih terbesar. Na tongkin nari bani Jumat Agung ipardingati hita, paluahkon hita jolma pardosa dengan harga darah. Halani hita ganupan, marguru Bamu do goluhku, nini Daud bani ayat 16. Paluah Ham ma ahu humbani tangan ni munsuhku pakon humbani na mangayak-ayak ahu. Sonai ma ihagoluhkon hita, bapa inang. Porlu hita marlajar torus hubani Naibata yang merancang hidup ini semakin baik ke depan. Porsaya do ahu, martonggo do hita ganup ari. Porsaya do ahu, sipartonggo do hita bani goluh on, seng lopus sadari anggo lang martonggo marondos hubani Tuhan. Pori seng jumpah na sinura ni uhur, Age sihol masuk hita bani bulan opat. Porini pe seng salosei ope sitaronon, idompakkon hita ope halak na lang mangkarosuhkon kehadiranta. Totap ma hita marsurak, songon topik ni minggu ai, marsurak ibagas puji-pujian, marsurak ibagas malas ni uhur. Tapi lang setengah hati songon halak na mabuei bani panorang Jesus masuk hu Jerusalem. Tapi sanggah marsurak hita mangkatahon Hosiana, memang betul-betul ma hita na laho manjalo Ia sebagai Raja sisadokah ni dokahni. Raja damei, damei ma gabe rupeita. Amen. Martonggo ma hita. Ham Jesus Kristus, na ipardingati hanami masuk hu Jerusalem bani Minggu Palmarum on. Ijon hanami Tuhan, haganupan na itobus Ham humbani linggoman ni dosa ampa hamatean. Ijon hanami na domma ipaluah Ham humbani bagei tekanan sitaronon parnaboritan na menekan hanami, na terkadang mambahen hanami bilei, ampa lang idingat hasomannami na legan. Marlajar hanami Bapa bani Daud, na sonai ma borit ni sitaronon na idompakkonni na ijia secara fisik ampa psikis. Tapi paingat Ham hanami marhiteihon ambilan sadari on. Pori sonaha pe borat borit ni sitaronon na idompakkon hanami Bapa, maningon idingat hanami do martenger ni uhur hu Bamu, mempercayakan hidup kami sepenuhnya ke dalam tangan Tuhan. Bahkan sanggah hanami martonggo, ijai homa hanami tidak mengubah pendirian Tuhan, tidak untuk mengatur Tuhan, tapi juga mengubah hanami on na martonggo on untuk lambin margogoh mangkorjahon harosuh-Mu. Pasu-pasu Ham haganupan kuria-Mu, GKPS Padang Bulan ampa haganupan pagori ni kuria-Mu na mandihuti kebaktian live streaming on. Damei na humbamu ma na gabe rupeinami, ase lambin margogoh hanami use, martonduy na baru hanami use, anggo totap hanami martenger ni uhur hu Bamu, Ham Naibatanami. Pasu-pasu Ham homa haganupan niombah ni kuria-Mu na sedang menghadapi ujian mid semester, ampa ujian bani parsikolahan ni sidea, ampa adek-adek nami na dob salosei mandalankon magang pelayanan bani sab GKPS, na pasitirhon diri untuk memenuhi persyaratan-persyaratan untuk mengikuti tes vikar pandita GKPS bani panorangni. Ondosi ma Bamu ma niombah ni kuria-Mu ampa adek-adek nami na dob salosei magang in, ase totap homa sidea martenger ni uhur hu Bamu. Porini pe buei ope na sihol iparlajari sidea untuk pasirsirhon diri gabe juak-juak-Mu. Pasu-pasu Ham haganupan majelis jemaat i kuria-Mu GKPS Padang Bulan ampa sab GKPS, na dalam masa transisi mandalankon aturan bani na sihol manjalo tohonan hasituaon ampa tohonan hasiamason, bani na mandihuti pembekalan-pembekalan atap kurikulum na sihol ijalo sidea Tuhan, ase lambin pahotkon pandiloon-Mu bani goluh ni sidea. Sonai homa keluarga lepas keluarga, majelis jemaat, ondosi Bamu ma homa pasu-pasu-Mu, ase boi sidea menopang pangidangion ni juak-juak-Mu bani sab GKPS. Sonai homa Tuhan, bani tim multimedia nami, pasu-pasu Ham sidea, ase media on homa boi lambin paratkon pasal harajaon-Mu, boi lambin ipakehon sidea talenta na humbamu, talenta na maharga in, boi das bani Desa Nawaluh bani sab GKPS, tarambilan goran-Mu marhiteihon ni kuria on. Tarima kasih Bapa, jalo Ham ma pamujion nami, jalo Ham homa goluh nami bahen hasangapon ni goran-Mu. Ibagas Kristus Jesus Tuhan nami, martonggo hanami hu Bamu. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, Tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 2 Korint 9 ayat 7. Ganup na jinuljul ni uhurni, ulang ma humbani borat ni uhur atap halani paksa, ai ihaholongi Naibata do halak na malas uhur mambere. Sonari patupu hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pardear layak janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma iasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari, ibagas malas ni uhur roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe, sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Ham Bapa nami na marhabangsa i nagori atas. Bapa na sari do Ham mampardiateihon pargoluhon nami. Patut do hanami hona uhumanmu, halani banggal ni dosa na ihorjahon hanami. Tapi tarolos do Ham paluahkon hanami, marhitei na marsuruh Anakmu Jesus Kristus roh hu dunia on, bahen tobus ni dosa nami. Marsitaronon na borat do Anakmu Jesus Kristus mandagei na parngit, itulak, irisai, anjaha ipahiri. Haganupan in idompakkon Anakmu in ibagas in ma manjagai uhur pakon pikiran nami. Ase lambin ihargahon hanami pangkopkoponmu in, anjaha lambin ibotoh hanami pasangapkon Ham, ipadas hanami tonggo nami on, ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tonga on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami, songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Misir ma nasiam, janah gabe siboan pasu-pasu ma Ham, anjaha sari bani ganup halak. Jalo Ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma Ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah Ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Shalom hubanta haganupan, pajumpah use hita bani ibadah Kamis Putih, Jumat Agung, bani parpuhoon ni Kristus. Salam sehat, shalom hubanta haganupan.